Aike el banner, aike el beluu. Australia, New Zealand. Me a kim di a ribong er ngii. Me a ungil, ungil tutau el mei er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el tokubets el program er a TMC. E a okiak er kemam er chelecha el tutau a ikel ki mle schedule er a ngar er a mong, a Surangel Junior. Me a kot e Junior e me congratulate er kau. A rechad er a Belau a dotirakl er a fair, e peaceful election, e kau a mlo sebechem el pass el kuk mo er a general election el merael mei er a November 3, me ak mereng a sulem, congratulate er kau, e oumera el uasei a rechad er a Belau a ulecholt a uldesuir el kirel a primary, e lak kuk ousbech el campaign el oeak kemam, aki oumera el uaisei. El mengedecheduch er a rokui el chad el kirel a general election. Me ng mo sebechek ngak me a Mister Wilter el kuk kulekerir el mei me meteroid er kid. Me aki olengit er kau me a lekuk el ngar er ngii a kora, kede kuk omuchel er a beches el chapter er a campaign er kid. E ka meskemam a olechesam me aki dirk olab. Bo lsebechem el kuk mo uldesuem me a osengem el kirel chelecha el merael mei el sengkio. Doltirakl er a result er a sengkio, ke ngilai a more than 40% er a confident er a rechad er a Belau el kirel. Kam kora ochotii a osengem el kirel a klukuk me a campaign er kau me a klukuk er a government er a Belau. Me a ungil tutau e kudersii er kau. Me a ungil tutau e kot el uchul e de nguu tia el techall e bai me doureng a sulir a rechad er a beluu er a Belau er a kmal mle ungil budech e ungil el sengkio. Tirke el osisiu el taem e ng mera el di soak el mereng a sulir a rechad er a Belau er sel klaumerang el ulechotii el okiu a olechesii. E ak mera el di mereng a sulir er a techall el ak mlo ta er tirka el kemam el teru el kohosia el mla remurt el mo er tia el general election. Me a di soak el nguu tia el techall e dirrek el kmal mesus er a rokui el chad er a Belau. Kot el uchul e dosus er a Ibedul, me a Reklai, me a rubekul Belau. Bilung, Ebil Reklai, me a remechesil Belau. President Remengesau, Vice President Oilouch, me a rokui el ministers. President er a Senate, Hokkons Baules, me a rokui el senators. Speaker Anastacio, me a rokui el delegates. Governor Temmy Shmull, me a rokui el governors. Speaker Tellei, me a rokui el speakers, me a rechad er a Olbiil er aika el bek el beluu er a Belau. E kmal tokubets el sus er kid el mo er a rokui el chad er a Belau el kuk mlo er a techellir el chelecha el sils el kuk ta di du a dedu el okiu a melidiul. E ng mera el uaisei kid a mlo ta er kemam el teru el kohosia el kuk mlo er a techellam el ngoriakl el mo er tia el general election. Ng mera el ngerechellam el melemolem el engage, mengedecheduch er a rechad er a beluu. Me ng kid a mlo er a techelled el house to house, e ngar er a talk show, e meruul a town hall. E ikei a mle techelled el kuk mengedecheduch er a rechad er a beluu, e tir a ouchais a ikel uldesuir. E se kirel melemolem el process. Di kora di soak el nguu tia el techall e bai kora reflect er tia el mlo merek el ta el Sunday, le kid a kuk mlo er a techelled el celebrate er a sel llemelted a rechad er a Belau el di kid el mengedereder er a beluad. E kede mlo celebrate er sel 26th anniversary er kid. Ngak a mlo er a techellek er a 1989. Mlo er a lomekl a President Etpison. Me ak kmal di remember a taem e Mister Wilter el a ngka kid el President Etpison, me ng ua bill el bla lepass er ngii a Olbiil er a Kelulau, both houses. E mei me ng sign er ngii, di tia di a sel mo llach. Uaisei? E ng kired el send er ngii el mo er a Stella Gruera, ngak a kmal merek el Stella Gruera. El mong, e kede mengiil er a signature er ngii a mo llach. Me sel techelled el kid a rechad er a Belau, di kid el mengedecheduch er a beluad, a kot el klou a belkul el tekoi. Me kede mera el mereng a sulir tirke el uleak, uchei el rubak el tir a mle oureor el kirel se kid el techelled el di kid el mengedecheduch er kid. Kid, of course, kid a reksi er kid a di mle kid el mengedecheduch er kid er a ngar er a mong. Di ngar er aika el bebil er a beluu, di mle reclaim el uase tia belumam. Me a rechad er a English a mle mtu uase tia belumam, e te mle rechad er a Sebangir el uase tia belumam, e oterul a rechad er a Dois, e ngar er a rechad er a Dois e mo rechad er a Siabal, kede kuk te mo mitut er a mekemad, mo beluu er a Merikel. Ng di sel techelled el kuk kid a mengedecheduch er kid a mera el klou e kired el celebrate er ngii el tekoi. Ng di se dirrek el obengkel a ngerachel. Kede a sel di kid el oungerachel er kid, e ng di uase, ng di kired el di kid el mengerker a ikel dousbech el mengedmokl a beluad, e olengeseu er a rechad er a beluad. Me ngak a kmal dirrek el oumera el uase, se kid el llemelted el chad er a Belau, e di kid el mengedecheduch er a beluad, se a kot el valuable asset el dobang. Meskid a techall er a chelsel a beluulechad me ng di kid el mengedecheduch er kid, e kired el mo meduch el ousbech er ngii. A beluu er a Merikel a semeriar er a beluad el ngar er a ikel kuk domesterir. A beluu er a Siabal a semeriar er a beluad el ngar er a ikel domesterir. A beluu er a Taiwan a semeriar er a beluad el ngar er a ikel domesterir. Me aike kid el techelled er a tia el deruchelled er a beluulechad a kired el mo meduch el ousbech el mengedmokl er a beluad. Ng dirrek el sel bebil er a techall er a kerruul el mei er a beluad. Me aikei me ng kired el mo meduch el ousbech er tia kid el ngii a kldokuriits er kid, tia el llemelted el chad er a Belau el melisiich er ngii. E kumerang el uase a ta er a kot el ngii a kired el kmal melisiich er ngii a tia el klebelau er kid. Tia rullid me kede mo ngodech er a ngii di el beluu er a beluulechad. Whether ng tekinged, ng teletael er a ulekdubs el mei, me tia el teleteled el di kid el mengereomel e take care er a beluad. Aika a tokubets el di Belau. E kired el mo meduch el ousbech aikei el mera el mo ngii a ngosuir a klengar er a ta er a staff me a ta er a staff el chad er a Belau el mo ungil e mesisiich. Kid a kmal melemolem er sel uldesued el uasei, kid a oumera el uasei ngar er a led a sel kirel dodar a urered a kot a rechad er a Belau. E a doltirakl er sei kired el oureor el meringel el uasei, me a chad er a Belau el ngar er a Belau el sebechel ngii a mo melesoar a ikel techall el ngar er a beluu er a Belau, bo lsebechel di ngii el siu ngii a delengcheklel, e bo lsemeriar el kiei er a Belau el ng tia a blingeled er a chelid el mei, e dak el kudmeklii el mo er sel kot el kuk bo lsebeched me ng lak el kora nguibes a rengud el mo er a ikrel a beluu er a Belau el mo osiik a ngodech el techall, e techall a ngar er a beluad. Ng kora di soak el mo knguu ikakid e bai open er tia el techall el mo er kemiu el rubak e kuk mla remenges a ikel tekoi er a beluu. E kid a, se kid el, kid a mla kmo a ikel doumera el uasei ng priority. Ng di kid a bai, e le ng kirel mo teblo omedad el kmal mo ungil a beches a osenged el omes, e mo meklou di ngad el orrenges. Le tia el government a government er kid el rokui, e kired el dmak el mengetmokl er ngii. E a di soak el dolir er sei a uasei kid a diak dolab a rokui el uldasu. Me tirke el teru er a kohosia el dimlak el ngoriakl er tia el mlo merek el sengkio. A uldesuir me a lultobed el uldasu a meklou a ultutelel. E a part er a ngar er a government a kirel oldak a uldasu el rokui e osiik er sel kot el ungil kirel a rechad er a beluu. Me ng kired el mo dmak a rechad er a Belau, e I hope tia el budech me a kltarreng el ngar er ngii er a beluu er a Belau er tia el mlo merek el sengkio a dolemolem el meruul. E ngii el ngar er ngii a rechad el kmo ng uasei, ngka el Vice President Oilouch, kemiu kom kmal kaodengei me ak uase, oi, a Imulis, le ke medengei. Kede mle dmak el senator, diak el di el sei. Ng bek el tutau sel ngar er a session a kultak er ngii el ki carpool. Me kede kmal ungil kaodengei, ngak a kmal oumera el uase, aika el rurt a ngar er ngii, a kingall a kingall a rechad er a beluu. Ng di sel bo lemerek e a uldasu me a kid a rodak el rokui el chad er Belau, e a chelebangel er kid a, kid a compete el diak di lobengkel a Belau. But sometimes e kede di ngar er a kurand e di kid el compete er a delongeled e mla mo se kid a kid el compete er a obengkel a beluulechad. Kid a rodaktak aika el rokui el duch er kid, e osiik aike el kot el ungil klungiaol me a techall el mo er a rechad er a Belau. Di soak el mo open er sei kid e kmal bai meskemiu a ulaol, bai mo ker a ker. Ak mo ulaol msa Mister Wilter, a dang. Oi, kmal ngar er ngii a kerim e de kakerker e ngka el rubak a sebechel bo mo ta uldesuel el kirel aike el kuk bla derrenges er a buai. Uaisei. Ng diak, kmal mesulang e Joel, e dirrek el congratulate er kau. Se er a bo lemerek a sengkio el melang e ng ko el ta el kiskau. Oi, me ng diak kudengei el ak locha kmal ngar er a kemeril a tekoi el uasei. Me ak medengei el mo mechesang, me ak uasei e ng locha mo er ngii a techellam le tia kid. So, me ng soak a bo modengei el uasei ak kmal congratulate er kau er a mlo sebechem el mo ta er tirke el teru el chad, el chelechang e ke mechar tia kid el tekoi. E ng di kumes er a news er a tutau, e ng mo modak er a ikel absentee ballot el mla mo merek el omuchel, e a rechad er a election a mla kongei er ngii. E a kumdasu e ng locha mla er a over a, ng locha ngar er a kmeed el mo er a 50 some percent er a rechad er a Belau a mle sengkio. Me uaisei er a tirke el registered el voter. Me e sei a ko 55 a kumdasu. E sei a dirrek el kora kmal ungil er ngii el uasei a turnout a kirel mo more than 50% er a registered el sengkio. Le a lebebil er a taem e ak medengei el Remeliik a locha mle 30 some percent er se er a lekot el mo president. Me ng bai mle build er ngii er a uriul er isei. Me a kumdasu e ng uai a sebechek el kmo uasei kede oba, ke oba majority er a rechad el registered el sengkio a mlo sengkio e ke ngilai a 4,000 some a kumdasu. Ochoi, me ng ngar er ngii a uldesuek me a rubak kora predict el uasei ke locha mo er tia el deruchall. Se kmal di uldesuek, se kmal di uldesuek e Surangel me ng a ker el bo kuker er ngii a ke mla answer a bebil er ngii er tia el general overview er kau er a tekoi. Me ak di soak el nguu tia kid el ker el nguu el meskau le ng a kumdasu e ng uai a root er a rokui el problem er kid er chelechang. Ng kora sel kumes. E kumes aika el debate el ngar er ngii er chelechang er a delongelel a obis er a president, obis er a Olbiil er a Kelulau, me a rubekul Belau, me a re governors, me a re speakers. Recent el kilsang a tia el meeting er a leadership el kirel a budget. Sel kumes e ng kora ng diak el sal tabed er sel rokui. Sel osengek er ngii. E a kumes e ng, even though e kede mle sengkio er a constitution el 90 me a derengel percent, a record el olecholt el uaisei. Sel kumes e ng kora, a kumes e a constitution me a traditional system a kora mla mo er ngii a ngar er a chelsel diak el de ngar er a democracy er ngii. Me ak di nguu sei kid el ker el meskau el uasei a uldesuek a priority er a kuk ngak, a kumes er ngii, a chad el mo president a kirel ngar er ngii a ability er ngii el mo oldak er kid. Le kumes er kid e kede bai soad el mo split because of this. Me ak kora di oker a general idea er kau el uasei, ngar er ngii a kmo uasei kede di melemolem er tiang. Me ngar er ngii a kmo uasei ng ungil de change a government. Tia kurrenges er kau e ke ta er a melekoi el uasei ng kired el mo practical. E di kired el include er a rechad er a Belau el rokui. Kurrenges er a tone er a cheldechedecham e ng ua el dul uaisei. Me ng diak el kired el kmal mo komakai le ng dirkak obo er a deruchall, ak di oker el uasei ngera kora vision er kau er a oldak er kid. E bo dechau a lsekum kede mera el ngiltii a democracy, kede mekera dorael el mo er sei, e osisiu el taem, e dongeluolu er a a traditional system er kid, le ng ngar er a chelsel a constitution er kid el uaisei. Sei kid a question er ngak. Ng kora kmal broad e diak m-answer er ngii el uaisei el mo ua ngak el mo komakai, ng di ak interested el mo medengei le ak kmal oumera el uasei a lsekum e ng diak de solve er sel problem, e ngii di el tekoi el bo dechaungir er chelecha el mo meklou el tekoi. Oi, a tekoi er a compact, me a tekoi er a budget a mo tuab er isei, e mo meringel a de solve er ngii. Sei kid a osengek er aika el mlo mo merek el debate er chelecha el taem. So, tia kid a kuk di osengek er a, I see, sel kuk value er kid er a rechad er a Belau, ta er a dobang a tia el klechibelau er kid. I see. Me a ta er a kmal tengeltengat er ngii a tia el klobak er kid, me a teletael er a klechibelau er a ngar er a mong el mei a, ng sebeched el uasei a bek el chad er a Belau a mo soiseb er a telungalek, e mo ongalek, e mo soiseb er a kebliil. Me ng sebeched el uasei sel kuk traditional system er kid a sebeched el uasei ng omtechei er a rebek el chad er a Belau. I see. Me ng, a kumerang el uasei se ng ngar er ngii a role er ngii, e kired el ousbech er ngii. Le ng ta er a rechad el olab a deruchall a sebechir el meskid a ukues er a ikel ngii a meklou a ultutelel el ngar er a beluu el kirel a tekoi er a klechibelau er kid, me a dirrek el ulsbechall er a beluu. Me a le uaisei. Le ng di, at the same time, tia el kuk democratic government er kid, me ng dirrek el te ngar er ngii el omtechei er a rechad er a beluu. Uaisei. Opinion er ngak a telkib el klou, but bere se ta er a discussion. Uaisei. Ng kired, and I think se kid el mo issue el uasei ng kmal mo klou a government er kid, ng kmal mo betok a remerreder. Me a rechad el mo er a ureor, that's, se ta er a, se el omes er ngii, ng di, at the end of the day, sel participation er a rechad er a beluu er a government er tir, se a klou a ultutelel. Me ng maybe sometimes, kede elect er a chad el mo er a obis e mecherei. Or kede uasei, ng ngar er ngii a klobak el mengedecheduch, me ng diak, ng di, kid a oumera a tekoi el uasei a government er kid a kirel accountable el mo er a rechad er a beluu. Me ng tia dirk mlo merek a omesodel a budget. I see. Sei a kora mle klou el topic, there was basically two, teblo el uldasu. I see. A Senate a uasei, ka me domes a ikel ngar er ngii er kid, e doruul er a iosang a ngar er kid el olterekokl er a ikel ngar er ngii er kid. Me ng ta er a uldasu a sei, ng diak, bla di dolemolem el di uaisei. Again, I think those were the two. E a important el part er a kumdasu a democracy, a sel understanding el uasei kid a rechad el rokui a kirir el mo oltaut a uldesuir. I see. Of course, at the end of the day, a majority rules. I see. Se a basic er a democracy. Se a basic. Ng di bo de understand el uasei a part er a process a kirel ngar er ngii a ungil debate. I see. E kired el discuss aika el tekoi el ng help er kid el se kid a kot el ungil rael el doiak ngii el help er a rechad er a beluu. Me ng ngak a kuk oumera el uasei ng ungil a debate, ng ungil ngar er ngii a healthy debate, e involve er a rebetok el chad e ng ungil a kakerous el uldasu a help er kid el tirterii, e mechii, e osiik er sel kot el ungil er a rechad er a beluu. I see. E kired el meketakl a tekoi el mo er a rechad er a beluu. Le a doumera er ngii el process a, you don't have all the best answers. You need people el meskid a uldasu. Me ng sei kid a kuk style a kumerang er ngii el government, me ng a kumerang el uasei ng klou a ultutelel a klobak er a beluu, me ng klou a ultutelel, ng ungil dolai a opinion er tir. Tirka el chad er a Olbiil, me ng ungil dolai a opinion er tir. Kede oldak a ikel rokui el osiik er sel kot el ungil er a rechad er a beluu. E dirrek el kmal soad el remenges er a rechad er a beluu el uasei, ngera ikel priority er tir. Ngera ikel uldesuir, ngera ikel meklou a ultutelel. But at the end of the day, a rechad er a beluu a melilt er kid el mong to make a decision. I see. Me ng kede mengudel a ikel rokui, e ikel process a, you know, it's not so much about kede mengoit a udoud el kirel a ngerang me a ngerang. E le a lot of times, a kumerang el uasei a government er a ngar er a mong a demak er sel executive officer er a Ngatpang, me a Ngiratkel el Rekemesik e governor. E te tilbir el teru el rubak el uasei, kid a di olengeseu er a government, me a ikel kirel salary er kid a lmuut el mo government, le ngar er ngii a ikel kmal meklou el priority el kired el meruul. For example, a rael. E me ng mirruul. Mirruul. E le ng kede medengei a se ng kesai a ududed, so let's do what we can el help er a beluu el rullii a. So, tirke el teru el rubak a sel taem, te omdasu el uasei, ng kirel mo choit a kekerei a salary, e klou a meruul a ulsbechall er a beluu. Okay. And so I think, you know, that's part of the process. It's about accountability and about trying to use, again, mekesai el resource er kid, rullii a kot el klou el mo er a rechad er a beluu. I see. Diak, ak kmal, alii di, ak kmal mla rongesau, e sel kurrenges er kau e ng locha dimlak menga er se er a kot el constitutional convention, meruul a constitution. Ng di sel mengedecheduch e ng di ua e obla er ngii. Le tia kid el problem a ki blo face er ngii. Me a uchul me a constitution a dimlak el ngititerir a rubak el mo cheroid. Te ngar er a chelsel a constitution. Ngar er ngii a bades er tir er ngii. A di question er ngak a uchul ak ask er ngii, e tia kumdasu e ng diak el sebechem el answer er ngii, ng di kdulii me ke mo medengei. Sel momes er tia el dirk mlo merek el debate er a issue er a budget, e ng which side did we go on el kirel tia el tekoi er a budget? Le budget er a under a democracy, a rechad er a Olbiil a medengelii. Ng ngar er ngii a steps er ngii, e ng ngar er ngii a kired el ousbech er ngii el resolve a issues er a delongelel a teblo el blai er a Olbiil. Sei kid a ua el miloit. Ua el miloit. Le ng mlo er ngii a ngerroel el uasei, ngera me aki mla rullii tia el tekoi e kemiu a diak bo er ngii. Sei, tia meringel el question, diak el kirek el meskau er chelechang, ng di kmal klou a belkul el kired el, tia kid a kulekoi er ngii el uasei a lak desemecheklii tiang, e ng melemolem el uaisei. Yeah. Well, I think there's several misconceptions, eh? Okay. A kot el uchul e, ng di a bades er a constitution el uasei, sel election year, e mo diak doruul er a budget, e di ngar er a continue. Uaisei, diak, ng ngar er ngii a mo dengelii, diak. Ng ngar er ngii a kudengelii el uchul e tia kid el mle implement el ng kekela medengelii a procedure. Yeah. A constitution a mesa basic idea. Uaisei. E a Olbiil a kirel el rullii a llach el ikel dedu el enabling legislation el mo implement er se kid el section. Yeah. E sel mle kot el llach er a budget el meruul a mle implement er ngii. E sei a ngar er ngii a CR er ngii. Uaisei. Oh. El medesii a teletelel a debo er ngii. Kede mo er a conference. Kede mo er a conference. E a debate el clearance a diak a conference. Te omekedong er ngii me ng conference, e ng di lemetar a Olbiil er a Kelulau me ng uasei tia kid a position, e aki mlo ng diak a cheldecheduch. O, te diak el conference. Te diak el conference. E ng di tir a omekedong er ngii el uasei ng conference. Yeah. Problem a mlo diak a time. O, e ng dirrek el ulitii a timeline el ngar er sel llach. Uaisei. E ng di se omoker a dolung el uasei se diak a belkul e ki mla sulbii. Oh. Oi. Sei a uchul e ng mo diak de follow. Ng ua kai, ng diak kudengei, ng di a fact. Ng July 15 a ng kirel tuobed a budget. April 1 e ng kirel el mo er a first review, July 1 e ng kirel el nguu a budget, e by September 30 e ng mla tuobed a appropriation. Uaisei. Sei kid a bedesel. E ng di le bo er ngii a dispute e kede mo er a conference. E ng di conference a essentially dimlak el conference. Oi, me ng ak di nguu el mo er isei e merekong e di ak oker a question el kirel a tia el tekoi. Diak, me ng kid a ngak a kmal oumera er a tekoi el uasei a conference a another term a compromise. Uaisei. Ng di kom kora om compromise a lak a cheldecheduch. Uaisei. You know? Yeah, so. Diak, ak di soak el kora er tia kid el ng, ak dirrek el observe er tia el what's going on er a, e medengei el uasei ng ngar er ngii a ngerechelel a Olbiil, ng ngar er ngii a ngerechelel a executive, ng ngar er ngii a ngerechelel a rubak. Tia el put together aika el rokui el branches, e nguu el mei me a rechad er a beluu a omes er ngii. A kumdasu e ng new norm. E diak el ngar er a constitution. E diak el part er a, te mla change er a term e olekoi er ngii el uasei it's a leadership conference. Ng di leadership conference e te mo touch a bebil er a tekoi el diak a ngerechelir a rubak er ngii. A rechad er a Olbiil a mo touch a bebil er a tekoi el diak a ngerechelir er ngii. Me a executive a branch a mo touch a bebil er a tekoi el diak a ngerechelir er ngii. For example, ak di meskau se kid el scenario, ngak a mle delegate er a Oreor. Me sel lsekum kede mo er a meeting e te ngar er ngii a rubekul Oreor, e ngak a last el chad el mengedecheduch. Le kultuil er sei kid el issue er a uasei tirkang a kuk dongull er tir el ngar er a certain role. Le te obekul Belau e ngak a di elected leaders. E a sei kid a omomes er ngii e ng effective. Ak kuk di oker el uasei, sel bo dekldibel kid me a rubekul aika el beluad. E omdelegate. E bla ledu er a klai el uasei, tia kid a osengel a Melekeok. Ng mekerang, kede kititii a tekoi el mo er a klungiolel. Kau me ngak a medengei el uasei sel bo dongetiit a tekoi, kede di mengetiit er ngii, di mengetiit er ngii, di merekong e betik er a answer er ngii. Ng di sel leteloi er kid a rubekul Belau, sel, se kid el debate, se kid el compromise, se kid el seng sebechel el oureor. A telkib el mo meringel. E le ng mo diak sel free flowing el discussion. A rechad a mera el kora mo telkib el ua el diak el sal kmo ikel ngar er a uldesuir, le te kuk kora mal di tirke el di mengull er tir a ngar er ngii. So, a uchul e ng ngar er ngii a ikal olbiil. Ng di el soak a omelekoi er ngii el tekoi er a opening er kau el uasei, ng kmal mo ngerang, ng di ng kired el mo er a rechad. Le tir a deserve er tir, ng kired el mo ungil me mengedecheduch. Me ngak mo medengelii tirka el tekoi. Okay, se a uasei se, de kora bla de touch, di mle soam, di bring it up, di a le de go back el mo er a issue el rechad er a beluu a bai interested er ngii. Okay, okay. Te uasei ulekum ke mengilt. Me a uldesuem el kirem kemam a rengar er a outside. Ng sebechemam el mo eligible er a ikal housing, FEMA, me a ikel kuk eligible el mo er a FSM. Er a ikel le beluu el ngar er ngii. O, oi. Me a lechub e te mei er a Belau a mo eligible. Tia question el mla er a outside el mei er kid me ak di forward er ngii el eko er kau. Yeah, you know. Understanding er ngak a 47% er tir a ulemerang el uasei you get there. One of the things el doumerang er ngii a ungil a delengcheklel a chad, e ng soal kiei er a beluu. Ta er a silubii a kmo er a Sierra le ngar er a softball game, e omes er tirka el buik, e ngar er a bebil el dirk kmal ulureor el obengkemam e ngar er a Merikel. Se, a, me a uchul a ki ngar tia, ki kmal di kiler, e mesulang el isei kora mlo mekall a forklift, me lak ki omekall a forklift er a warehouse er a Merikel, el mesuk er a $15 a hour. Uaisei, e a ngar er a Belau sel taem e ng dirk 2.50. E se mla afford er a apartment er kemam, e ngar er ngii a apartment el sei el meleng. E take care er a family er kemam. That's why we're here. Me ng sel mdelei a tekoi er a housing e ng klou a ultutelel e ng a lsekum ng ungil a delengcheklel a chad, e ng sel ungil a ureor. Me a uchul e kede sel kmal ta er a domdasu er a se ng core el kired el meruul er ngii a kired el omes a ikal ministry. E kid a oumera el se ng kired el mo er ngii a Ministry er a Labor, e a part er a ngar er a Ministry er a Labor a kirel housing, e kirel transportation, a ikal teblo el tekoi el kirel omes e le ng aike dirrek el help er ngka el chad el oureor el mo employable, e mo reliable, e sel productive el oureor. Le bo lak a mondai er ngii er a blil, e bo lengar er ngii a ungil olidiu er ngii, e ngii a mla mo sebechel ungil a ureor. Me a sel question a lsekum ke ngar er a Belau, e ngar er a Hawaii, for example, e soam el apply el mo er a ikel current el loan el ngar er a Belau el kirel a housing, el 15 million, sel losaod el 15 million. E ng meringel e te uasei ng diak, ka diak mngar er a Belau, e ng soam el udoud. So, to me, so to me a issue a sei, mkada omdois sel udoud el mo klou el sebeched el loan out a betok el loan. So, tia kid a solution er a. Se a dengar er a Olbiil er a Kelulau, kede mle pass er sel uasei bo lsebechel a development bank el accept a deposit. Le kede medengei el uasei chelecha el taem a ikel deposit el ngar er a Belau a mochu 300 el million. Ng ududir a rechad er a ngodech el beluu, ududir a rechad er a Belau, but anyway, ng ngar sei kid el amount er a udoud. Sel udoud a kekerei er ngii a mo choit er a Belau, e oumesingd er ngii a ngar er a ikrel Belau. Less than 40 million, less than, ng sebeched el uasei 10% a mo choit er a Belau, e 90 el basent a ngar er a ikrel Belau. Ngera uchul e ng uaisei, well, aika kid el bank, el Bank Pacific, Bank of Hawaii, Bank er a Guam, a sei, well, ng meringel er kid a loan out er a Belau, e ng betok a complication, mo diak ki menga a ududam, me aika kid a issue er tir. Ng beot er tir a di me aike el udoud el mo er a Hawaii, mo bo er a Hawaii, mo ruul er a blim, e ng 4.4% a loan er a blai. Ng di le ngar er a Belau e ng diak el sebechel. E ng di bo er a NDBP 8%, 10%. So, se ng mekerang a derellii me ng ngar er a Belau, ng omelai a sei a first el solution er sei. The NDBP will accept the deposits. But in order for NDBP to accept deposits, se ng ngar er ngii a requirement. Ng kirel mo FIC license. Le ng kirel a rechad el mo deposit er tir el mo er sei, me ng di sei ng ngar er ngii a ududam a sebecham el mei, ng diak el soad a lmuut el mo er ngii a another PSP. Ng kirel ngar er ngii a audit report er tir, ng kirel ngar er ngii a bleketakl. E a part er a requirement, we already know FIC, they say, put 10 million er a chelsel a bank, investment er a government er a Belau, el cash, e kim allow. E kim allow er ngii. So, a oumera el uasei, soad el ikang, it needs to start there. That's why a beluu er a Singapore a kot el mlo mesisiich el beluu. Sel Development Bank of Singapore, which today is called DBS Bank, became one of the biggest commercial bank er a Singapore er chelechang. Because that's how they started. Le ng kot el klou a ultutelel tia el udoud a circulate er a chelsel tia el beluu. I see. E dousbech er ngii el circulate. So there's other ways. Ng sebeched el mo restrict er a Bank of Hawaii me a Bank of Guam el uasei, aike el udoud a di sel oltobed er a Belau. Ng di se mo affect er a kuk business model er tir, e. And if they lose money, e kid a kede mo fund er tir, aike kid a mo issue. So instead er a bai restrict er tirkei, ngak a uasei, a kerul sei, allow er kid el accept a deposit. Ng bo lsebechel a NDBP el compete. El ngar a olengit a udoud el mer eou, le ng sel cost er tir el borrow er sel udoud a mla mer eou. Ng diak el bo er a SS er chelechang el olai a udoud el 5%, el bo er a European Bank el 3 to 4%. Le sei already, a bo lole deposit el less than 1% a olengit, e sei a cost er a udoud el oleng er ngii, me sei a sel kuk loan out er ngii el ngar er eou. E sei kid e ng mla mo klou tia el udoud. Sel uasei ngar er ngii a 300 million. Ng mla mo sebechir tirke el ngeleked el mei me te loan e meruul a blirir. Okay, sei kid a lmuut el one. So, and then hopefully, a bla meruul a blirir, te mo semeriar el mei er a Belau. Okay, sei kid a lmuut el one el question. E ng ngar er ngii a question el bla el post er ngii er a Facebook. El uasei te kmal betok el ngalek er a Belau a tuobed el mo er a skuul e kmal kesai er tir a return. E a argument er tir a uasei le ng diak a ki mekong, e a job a diak el fairly apply. Ng ngar er ngii a telkib el kora Republican me ak meskau a job, a dang Democrat me diak mo ua job. Me a udoud a kmal ngar er eou. E a udoud a kmal ngar er eou. Se ngera osengem el kirel el argument? E le sel first part el argument, te di el bang er a government. Uaisei. A kumes er kid a rengeleked a outside me a lomdasu a ureor, e a the only job opportunity ngar er a government. And it shouldn't be, ng diak el kid el omdasu el uaisei. E le ngera uchul, a le a rechad el oureor er a private sector er chelecha el sils, el chad er a ngodech el beluu, el olemeltelai el mad er ngii. Me ng diak el ngesonges a ureor er a Belau. Ngesonges a ungil ureor el pay er a ungil wage. Me a uchul e kede, ta er a kid a kmal oumera el uasei ng kirel ngar er ngii a Ministry of Labor, ng kirel develop a ungil policy. Kid a se er a dang er a Olbiil er a Kelulau, kede uldubech er a tekoi er a minimum wage. Ak dirk oumera el uasei a minimum wage a kirel ngar er ngii. Ngar er ngii a uasei, e kede diak a belkul, le ng let the free market decide. No, there has to be a bottom. A uchul a Merikel a ousbech er ngii, ng kirel ngar er ngii sel el bottom. Kid a kired el smiik er a rolel e train a ngeleked e mesterir a ikel rokui el duch er tir, me ng sebechir el productive. E me aika el ureor el, you know, a rengeleked a ngar er a Merikel a oureor er a restaurant. Sel debo er a Lone Star er a Guam e ng mo er a rebuik er a Belau. Me a gas station, me a gas station, oi. E kid a Belau, kid a service industry. So, yes, obo er a Hawaii, a mo mes a rechad el oureor er a hotel, e te er a team mekesai a rechad el oureor er a hotel er a Belau er a same number of rooms. Why? Ngar er bab a wages er a rechad er a Hawaii. So ngka el business a mla mo uasei, how do I save money? Mekera make sure ngka el chad a productive, rullii a klou el ureor, e efficient. Because tia el wage el mla mo er bab a rullii ngka el kombalii el mo, me se uasei, mekera mo efficient. So, a uchul a dang er a Merikel e ng diak el sal mo bai stand by self service. Me uaisei? E le te bai kirel klou el udoud a depend er ngike el cashier, e klou el udoud a depend er ngike el oureor el sel store. That's what happens. Sel lorael a udoud el mo er bab, you have to become more efficient. E kid a, e sel, when we become more efficient and more productive, e a ududir a rechad a automatically ng merael el mo er bab el obengked. E ikel udoud a mla mo sebechel a chad el kutmeklii a delengcheklel, e klalo el dousbech er chelecha el sils a kmal kekerei a meruul er a Belau. Imported. Ng imported. Kede start er a gasoline, ng imported, e ng mo er a cement, e ng mo er a everything el dousbech el meruul er a blid, e mengedmokl er a blid er a bek el sils, se el uasei 90% er ngii a dolai er ngii er a outside er a Belau. Including a human resources, e menged imported el me meruul a blai. Ng di el problem a ududed a oltirakl er sel human resource el ngar er eou a ududir. E le rechad er a Bangladesh me a rechad er a Huriping a willing el oureor el ngar er eou. Le ng sorir. Le ng sorir. And they make money. So, ng kot el important a policy er kid, a labor, a meruul a policy el help el rullii a chad el oureor el mo ungil oureor, mesisiich el oureor, e ungil a kerrekerngel, me ng sebechel take care a family er ngii, e semeriar er tia el beluu. So, and let's not think el uasei a government is the only place. Ng di hale kbeskau tia el last question er a el bo er a Mister. Yeah, so, kongei er a mo er a se ng kired el ngasech a ududir e kired el mo er a opportunity el mo er tir. Okay, a last question er ngak a, el chelecha el taem e a doltirakl er a report er a kabelment er a Belau. Yeah. E ng a Social Security me a pension plan a medei. Kemam el milengiis er a, kemam el obengterir tirke el milengiis er a Ido el doltirakl er a trend, e ng di kemam el ta mesuk e kemiu a tirke el oureor er a kabelment el rokui a mo chelebangel er a klou el problem. How do you solve that problem? So, sel mo lekong er ngii sel unfunded liability. Exactly. A lsekum kede omes er chelecha el sils, e kede stop e mo diak a kerrekerngel a udoud, e ng ua ngera a klungel sel medechel, sel kokad a ikel ududir a rechad. Well, a pension plan a dodengelii el uase that unfunded liability keeps on growing. E le kede milechellii, e a rechad a mlo soiseb er a chelsel e start el melasech a udoud, e dimlak a contribution er tir. E kede uase, e a beneficiary a mlo olai. Kede kora kmal mlo beot er kid a di remuul a betok el program el ua lak tir el oltobed e diak a, oltobed e diak a. Oi. Me ng mera el klou a ultutelel a pension a desemecheklii el make sure e ng ngar er ngii a udoud el mo cover a ikel, el ngii a unfunded liability el domes. But at the same time, e de make sure e ng sustainable going forward. Me ng mla er ngii a uldasu er sei a dengar er a Olbiil er a Kelulau el uase, maybe ng mla mo kired el mo er a 401(k), a 401(k a ikel mlechang a ikel bo molai. E diak el so much tirke el ngar er a chelsel a government, tirke el beches el merael mei. Le kede, e kid dosiik a udoud el semecheklii sel 300 million el blals, ng di me de lak de lmuut el omdois er ngii, sei kid a kired el practice er ngii. And if you look at the ADB report, el kirel tia el 40 million el bo lomeskid el additional loan. A part er a requirement a one, sorir a tax reform. Uaisei, ongeru, reform er a SOEs, a SOEs a PUC, pension, me a SS. Ngera uchul e te mengedecheduch a ikel kldei el tekoi, te uase aike kirel mo sustainable. Ng kirel mo di ngii. Mo di ngii. Le lak, a kabelment er kemiu a tia mo diak mo tukur. Me ng kirir el design er a program el sebechel di ngii, me kid a se er a dengar er a Olbiil e ng mla er ngii sel Marine Sanctuary el bo de pass er ngii, $30 a kirel tuobed el mo er a pension. Pension. For some reason, e se milsuld, e merekong e ng di olengim el mo. E a lak cheleuid e ng ngar er ngii a bebil er a program er a before el mildu el uase, aika kid a udoud el mo, e diak el bong. Me ng, I think we have to make a commitment, sometimes e sel, sum diak de chelebangel er ngii, e lak di choitii me a uriul. Ng di, to me, kede di uase $30 a mo, lebong. That's the, e merekong e lak mo, nguu el mei mo ousbech er ngii mo mei er ngii er a delongeliu, e mdase, bere tir a problem er a next. No, we have to be honest, e uase, tia problem el chelebangel er ngii, let's fix it. E kuk te bo er a next. Ng kired el prioritize. A lak, I get it, we'll never solve them. Ng di, kede pass el mo er a next generation, me ng kot er ngii el tekoi er a environment. Kede kmal ualu er a beluad e take care er ngii el kirir a rengeleked. Ng di sel kuk tekoi er a tekoi er a blals, e ng mera el diak a problem er kid el di uase, bere di domdois a blsir a rengeleked, bo, sel mo kurusi, a kora, I think we, sel approach er kid el mo er a tekoi er a environment should, dirrek el approach er kid el mo er a financial responsibility er kid. Lak domdois a blsir a rengeleked, de try el omdasu el uase, dongeriomel e de help er tir me sel lung a Belau e lak el sal lung er a klou el burden el kmal mo kurusi. E le sei kid a last el di beskau el ng ak dirrek el tia ngar er a Facebook me te, oi, oi, mer ngak el kirel me ask el mer kau. All of a sudden a Merikel a insert er a stimulus grant er ngii el mei er a beluu er a Belau. Uaisei. Me tirke el mlo diak a urerir a end up el mesuk a kmeed el ngar er a $800 a week. E kemam el mla retire a di mesuk er a $800 a month. Se ng ngosuir e ng tomellii tia el social life er a rechad er a Belau. All of a sudden, e tirka el dul er tir a di kiu el mo mesuk er a $4,000 a month. E ngak el retiree, sel kot el ngar er bab el SS er a Belau a ngar er a 1,200. Tirke el ureor er a government er a Belau. So, se ng ngera, so, kora mle find out was sel program er a WIA a lekong follow er sel program er a Hawaii. Me ak uase a chad er a Merikel a kmal ungil a uldesuir e, Mister Wilter. Tirke a uase a standard er a living er a Belau a kirel mo Hawaii. Me kid a bai kired el ousbech er sel techall el uase, ka me dongedecheduch er a rechad er a Merikel el uase, kemiu tia el somam a life er kemam el ua chad er a Hawaii. Me ka me de lmuut el mo mesa trust fund er kemam, le tia el trust fund er kemam sel mo calculate er ngii, dimlak el ngii kemam el mo standard er a Hawaii. Ng diak el soak el mo er tir. Omngii kemiu el mo Hawaii, kemam a mle retire a ki di melemolem. Oh, yeah, yeah, yeah. Well, I see what you're saying. Le ng kirel, ng di, this is how the system works, eh? A lsekum a rechad a mo pay er a klou el tax er a SS, E ng klou el udoud a tmuu er a SS, e se allows us el kuk increase er a benefit er a SS. Ng di chelecha tia kid a doruul er ngii er chelechang. Kede bai di kot e raise er a SS, e a se ng diak a udoud el increase a mo siik a udoud. Me a lolekoi er ngii a ADB a se, you need to be sustainable. Bai mo olengasech a ududir a rechad, me lsebechir el pay er a klou el tax, me tia mo bai lomecheluul er a SS, me lsebechir el continue el increase a benefits er a rechad. Kid a blitok, le kede bai di mla mo ngosur, e me a se, ng diak el sebeched el increase a ududiu, ng mo diak a udoud. Ng mo diak a udoud. Oh. Me ngak a kmal uase a Max Moros, ng kired el mo ngeasek a risel. Ng diak mo ngeasek a tebtel. Ng diak mo ngeasek a tebtel. Ng diak, kmal mla rongesau, me a le bik telia telkib el tekoi el di subedau me bo modengei el uase, aika el tekoi el molekoi, me a ADB, a leader er a ADB, a melekoi er a tekoi el mla ta el lemeruul. Ak di omeklatk er kid el uaisei. I see. Le tia kid a history. A uchul me a SS, I mean a PPUC, me a PNCC a mlo ileakl. A Merikel a milluches el mo er a IRS a dilu er a rechad er a PNCC el uasei, ng diak el sebecham el meskemiu a loan, a lsekum a PNCC diak el tobed er a government. Me a uchul me ng mlo ileakl. E nguu a loan, e kid a kursi el lmuut el oltungii, e lak a melekoi a lullekoi a rechad er a Merikel er a uchelil. I see. Me ak di omeklatk er kau el uasei, it's not gonna be easy to do. Oh, I see. E kede kmal di mo e kursi el mei. Me uaisei, me a PPUC, me ng Interior a dilu el uasei a lak bo mileakl, e ng diak ki mluut el olengeseu er kemiu el omelechang a subsidy. Le ng Merikel a oumeskid a subsidy er a cheluch me a ngerang. Ngera kede mla bak el mo subsidy? E ng diak, me kede, me te otobedii, me te otobedii, e lak a kuk melekoi a se ng kirir el mo sustainable. Me a rechad er a ADB me te kmo ng kirir el mo sustainable. Me a di kumklatk er ngii a se kede mla er ngii e tuobed, e lak kede kuk melekoi a lmuut el mo. Te omeklatk el uasei ulekum ng mera el mo sebeched el lmuut el mo. Le ng diak el government e Surangel a kumdasu a kmal melekoi er tiang. Ng kid el chad er a beluu a sei, subsidize e ng diak el somam a lebo er bab a rate. Me ng tiang a kid a diak a rolel a tia el tekoi er a democracy a bechil a capitalism. Ng diak el sebechem el oba subsidy e mngar er a democracy el tekoi. Ng diak el possible. Sei kid a, ak di omeklatk er kau er a kuk tekoi. Me sei kid a kired el meruul. Kired el omkei a chipengir a rechad er a Belau, me a retirees. Me ng sebechir el afford er a dengki, afford er a ikal tekoi. That should be the, exactly. Sei a kirel process. Ng di kid a soad a free el tekoi. O, ng di kede mla obes el uasei a llechul a democracy ng ngar er ngii a responsibility to go with it. Ng ngar er ngii a tekoi el mdilii el kmal kora kmal mesoak a di mrepeat er ngii el uasei. Ke melekoi el mla sei ng kired el remuul a udoud el mo ungil me a rechad a mo sorir tirka el ngeleked el mei. Ng di sei a kumdasu e ng diak el dubech er a ureor er a government. A kumdasu e ke mla mo medengei le ke ngar er a private. Ng diak el sebechem el mo betok a ududem el employee er a government. Ulekum a rechad a orrenges er tia el tekoi. Ng ngar er ngii a limitation er a government. Om ngar er a business e ng sky is the limit. Kau a create er a wealth er kau. Se mekesai el kid el chad er a Belau a omdasu el uaisei. Le kede mla train a mind er kid el uasei a government a kirel ngii a provide, ng diak. Me ng kired el shift el mo er a private. E ng di chelecha el taem e omerellel a government a diak el uaisei. Ak mesa aikel kumdasu e ng diak el uaisei. PSCC, sel cable el lolekoi er ngii. Te omekedong er ngii el uasei ng corporation. Ng di ng ko a soak el mo medengei a se te rua ta stockholders er ngii. Chad er a Belau. Chad er a Belau. I mean, chad er a Belau a rokui a stockholders, le tia el klalo er a government. Government, ng uaisei. Government, yeah. Me a PPUC me ng corporation a lomekedong er ngii, el uasei ng di ngii el mo take care er ngii. Ng ta rua ta stockholders er ngii. Ng dirrek el government. They are in competition. Oi, tia el blai er chelechang a diak el sebechir el mo full blast el business er tiang. Le PNCC compete with them already. Station er tir. Uaisei. Yeah. Me ng a kulekoi a di nguu tia el blai er a bita el blai er a West. Se mera el creation er a stockholders el chad er a Belau el diak a government er ngii. E di ta el sei kid a domes er ngii er a after 25 years. A bla dokngem a one half billion. E sei kid a dimlak el nguu a telkib er a ikel one half billion, ng di customer el mlo er a stoa, ng kmal uaisei. E mkedecherur sel hotel e kloklil el orreder er ngii. Me chelechang a tang mo expensive a klalo, Ng di end er a year a rua el accuse a mo kldibel e merous a dividend er tir, me te kuk mo sesei. A kumdasu e ng kid a ngar er a wrong track. Me I hope e ng diak meskau a kuk tul me ng kirem el mekerang e le uchul me ng diak ngar tia el kingall e ng diak qualify. E ka qualify me ak di melekoi a ikal concern er ngak e osengek e base er a factual information. I hope e ak kmal oldubech er a uldesuem el uasei ng kired el move er a government el mo kirel a private. Le ng chelecha kede blitokl, ng government a omecheluch er kid. Ng kired el miteklii me ng mo private a omecheluch er a government. E ngii a sustainable. Sei kid a. And you're right, ng kired el bai di kid el ng mla mo, kede uasei private, ng di 100% owned by the government. Ng uaisei. So, ng mla mo kired el uasei, maybe first year, let's sell 10%. I see. Me bo er ngii sel telkib el uasei ng private, el mo er a rechad er a Belau el rokui. Me a lechub e mo open er ngii me bo lsebeched el, even a rengalek el sebechir el mechar a stock el 5 dollar ng tela. Ng mo take care er tir a luod er tir. I see. E le tirka el ngilai a stimulus er a Merikel. Ng sebechir el mechar a stock er tir. Ng diak el sebechir, e diak, e bai mlo mechar a mlai el create a betok el problem a kurrenges a rebulis e te kmo uasei ng mlo klou a accident because aika el udoud. E kilot ng mei ke ng locha diak a chad el ngar er ngii a investment er ngii el mo er a pension er ngii. E te ngmai el blow el kirel sei kid me ak dirrek el, ng diak el mekngit a ngeso er a Merikel, me ng di kumdasu a rechad er a Merikel a dirrek el kmal klou el rekted a lomeskid er a tekoi er a economy. I see. Kede create er a false el economy. Ng uaisei. El create er a expectation el uasei kede ua di bo er a udoud a mei. Ng uaisei. Kede entitled el mo er a kmo ngerang. Kede entitled el mo er a kmo ngerang, e January ng stop. Oh. Hale, kbeskau tia kid el last. E mle kired el help er a ngar er a, se msei bai kang. Le a retourist er kid el diak el mei. E diak el lmuut el mei el mo for a while. For a while. So, we should have been having them, train them el save a ududir. El kirel a long term. I think sei kid a, you know, ngar er ngii a salik el, ngka mle sel Palau Micronesia Air, ngka mle provide er a skoki. A uriul e ng mlo send er a ngelekel, I don't know if I shared it er tia el show. Ng mle send er a ngelekel el mei er a Belau, me ng mla er tia el edei el buil. Out of high school, e tirka ngar er ngii a program er tir a rechad er a Europe. Ng mla er a skoki a omelekoi er ngii? Palau Micronesia Air. Oh. Oi. Tia ng ngar er ngii a story er ngak el di, okay. I don't know. Ng di ngka el chad ngka el mle lease a skoki. E ngka mera el chad er a Sweden, e. But there was some things that kmal interesting a lolekoi. Ng uasei aki send er a ngelekam el 1 year el mo er a school. Me se er a lemei er a Belau, I mean, 1 year el diak a school, e sel tobed er a high school el to learn. Ng uasei ngka a eko er a Belau ng diak mo medoud er ngii. Ng di eko el kiei er a mengei me le edei el buil, e kmo ng mla ta benjo, e meruul a, you know, teach them a value er a hard work, e. And, you know, ngka el chad a, he's worth half a billion. That's his net worth. Le ng ulab a 40 el skoki. Sel time. So, e le ng mla through, and now he's a largest, owns 51% the largest contractor er a Sweden. But we went to visit him at about 2 years ago. Ngii me a ngelekel, of course, ngii a tirka el terung el ngelekel a take over a company, a se ng mla retire. They're running the company. Ng di ngar er ngii a luluuchais, ng uasei, you know, tia el system er kemam er a Sweden, it's basically a communist system. Le kemam a kmal high a tax er kemam. E ng di ki take care er a rechad er kemam. A lsekum a chad a mo diak a urerel, and we take care of him. A lsekum a chad a mo er a maternity, we take care of them for 1 year. Social program. Social program a kmal mesisiich. Ng di ng uasei, ngka me, ngka ng ua demak el mo er tia el area el bla ltuu tirka el Muslim er ngii. A le tirka el mla er a Africa a mla mo melukl el mei. Ng uasei, tia kid a mekodir a belumam. And then maybe ng mo racist, e, ng di ng uasei, tia kid a problem. We were brought up, we have to work hard. We have to get educated. Me a duch er kemam, e oureor el meringel. Ng di a lsekum ng mo er ngii a kora ngalsonges er a belumam, e a government er kemam a take care er kemam. E le tirkang a melukl el mei, e di ngar er a government. A government a di take care er tir, aki mla remuul a blirir, me a skulir, me a, e tirka di ngar er a government. A government a di take care er tir. Me ngka, he went further, a sei, you have to understand something er a uk geography, e. Me a sei, aika el northern European countries, sel the northern, Norway, Sweden, Finland. A rechad el ngar er ngii a a kiei er a mekelekolt el beluu. E ng uase ng ngar er ngii a something happens sel omkiei er a mekelekolt el beluu. Tia elolem el buil a sebechem el makelem. So you have to save. E ng ua, kom ngar el omechei a dengelem er a, yes, ng uase sei a, ng uase sei a uchul a ki meringel el oureor, a ki, we know el uase we have to save. Le ng kirel mo er ngii a mekeald el bilem, me kid a rechad a mekeald el beluu ng di dolekangel. Oi, ng uase, me kmal, tia opinion er ngii, ng uase. Kede merael el south. Ke mo er a ua France, e tirke kuk kmal di, me a Italy. E tia, ng di mesaod a chelsel a Europe. Kmal ngar er ngii a difference e kemam me tirke. E tirke di had a kalt a rak. Uaisei, me ng uase sometimes e sel lsekum ng di beot a easy come, easy go, e ng beot a klengar me ng tia el, when you brought up el save, ng different a klengar. You're forced to it. So we have to maybe reinstill er sel uase a success requires hard work. Ng diak el di el Trump el meskau a check. You need to know, so you have to work hard to earn it and know how to save it and make sure and continue el omechell e take care er kau. And I think that's, sei a kired el instill er ngii. And then, you know, tia el idea el uase government is gonna take care of you, take care of you. We also have to. So what are you doing to help er a government er kid? I mean, I think Kennedy said it best. Me ng kired, that's the same thing that we have to instill er a rengeleked. Le sel ngke, tirke el ngalek er a Merikel sel mei, te di mesang el first er a uldesuel a se, ngera ureor er a government el available, e tia kora di merael a nepotism me a ngerang, a se. I see. Oi, le te di omdasu er a government. Better a private, e try to create something in the private sector. A bai kired el meruul a government a se, how do we help them succeed er a beluu? Ak di meskau tia kid el ng, we have 10 more minutes, me ak medengelkau el ngar er ngii a message er kau el mo er a rechad er a Belau. Ak mla observe er tia el tekoi er a politics er a, diak di el chelechang for the last 10 years. Ngera uldesuem el kirel a political party? Ak mle uaisei e ng tia kid a ochotii a kora omesubek. Ke spend a betok el temem el mesaod a rechad el diak loumerang er kau. E tir a omngar er a Merikel e ng diak el sebechem el uniform er a Obama, e mo er a headquarter er a Trump, le te di kau. Le ng di omuchel a principle er kid a auanai. A Belau a diak louaisei. Ng mla mo temel a tabulation e ke dirkak mo mera el uase ngak a cuts e ng diak. Le ng, to me, ng diak mo mera er a voters, le a voters a take advantage er kau le ng diak a party. Ngera osengem el kirel a political party er a future? Sei a last question er ngak e a time a temem e we have 10 more minutes to do it. Yeah, well, ngak a sel bo el mei er a Belau, ia, a demak a rirurt er a Belau el rokir. E a 17 el sengkio. Ng mo er a Ngerusoar e kmal kesib a rengul er tirke el chad er a Ngerusoar a se, even mo kemiu mo militak. E sel taem e mla er ngii a political party. E me ng a lsekum ng diak mngar er a list, ng diak el sebechem el mengai. E ngii a lekong independent. E so, there's a good side and there's a bad side to political party. A sel kisa el advantage er a political party a lsekum ng common a issue, e ng sebeched el dmak el odubech el mo tekoi. Sel another side e kid a kmal kekerei el beluu. Me sel ngar er ngii a political party sometimes e kede kmal mo divided. E mo diak a, e mo diak el sebeched el. So, a process, you know, it's important a consensus building. Kid a, tia el process er kid a rechad er a Belau, kede kora oldeketak a uldasu e try. But ak dirrek el oumera el uase maybe as an intermediate step, a political party a ng diak sal sure se, are we ready? Ng di, for example, ak miles a report card er a rechad er a Senate el lately me a rechad er a House el ultobed. Aika di attendance. Attendance. I want, ngak a soak el omes el uase, me ng tia ngera el mle issue, ke mle vote no, ng diak er tia kid el issue. Mo tobed aike el bills el rokui el mei, e domes a voting record er kemiu. I think that's what should be the, what we should hold them to a higher standard. Me kau a lsekum ke mo remurt, ngera aike el principles, ngera aike el momdasu e meklou a ultutelel el bo dongedmokl. So maybe as an intermediate step, let's at least hold er tirka el mo er a obis accountable. Kau, ke mong e ke remurt e le ng aika kid a omdilu el uase ke mo remurt. Ng tia report card er a uriul, aika kid a blo mengedmokl, a kuk mlo, e kuk mlo ngodech a moktek. So, to me, sei kid el transparency and helping everybody understand er a government er tir a dirrek el klou el part er a process. Because I think a rechad er a beluu a kirel mo mesa, ngak a mle sengkio er ngike el mong, Ng di, ngkang kora omtok er a soak el meruul er ngii el tekoi. I shouldn't be voting for him. Uaisei, aika kid a, ng di a chad er a beluu a diak lodengei le ngka di mesa tia el list e uasei, oh, ng mle doribil sel pass. Ng diak uasei, aika ng mle ungil kirel me kid. A bebil a bai tir. Aike el ulemekoad a mle ngerang. You know, aika kid a. Ng diak, so, I agree. So, yeah, so I think ng kekerei a beluad. E sel idea el uasei kede mo political party, ak tirke a suebek a renguk er sei kid el uasei kede kmal divide er kid, e mo end up el we cannot work together. E ng kid a mekesai a resource er kid, we need all the best minds working together, kudmeklii a beluad me ng. Me ak di meskau tia kid e, e se kuk di uldesuek. A dang, a dang. Ak kobak el ngak a tirke el betok a rekik er kau. A uaisei. Ak kobak el mo er sel the political party. Ng sebechir el di mo dmak, e nguu a buik el tilobed a daingak el ungil buik el ungil a degree er ngii, el me rullii el mo leader er a Belau. Sei kid a advantage. Kuk mle advantage er a political. Chelechang e ng kirem el di kau el osiik a means er kau el mo remurt. Ak kora di nguu el mo er isei, ng di, you have 7 more minutes. Ng diak, e le tia el kmal agree er ngii. There should be a way el help er a rechad el get equal media time. Help them el a beluu er a Merikel a government a pay er a campaign. They throw a lot of money el mo er tirke el presidential candidates and make sure they have equal time el Me a lechub e sel vote e ng ngar er ngii a $1 el tela el meliang. And then a rechad er a beluu el rokui a di fundraising. I wanted to kora follow aika el politics er a Merikel. Me ak so happen ak dilu er tia el Democratic Party. You know, se er a rurt a last el term. And then tirke el mekesai aika kid el email. Every day se open er a email, 50 of them a mesaod er tia el Democratic Party, olengit a udoud. $1, $3, oh, every day. El di olengit a udoud el promote er sel uldasu. So, ng kired el dirrek el help er a rechad er a beluu me understand el uasei a chad el remurt, a remurt a mo omtechei er kau. So, ng kirel chimorir a rebek el chad a part er a process el help er tia el ikang. So, ngak a, you know, a kot el mereng a sulir tirke el mechas me a rubak me a mekekerei el chad el tir a spend a temir el kirel a tekoi er a campaign. Diak el di el temir. Te mo er a me a ngikel me, mo, you know, mekekerei el tekoi, volunteer a kingellir, tent er tir, anything el contribute, aike kot el meklou a ultutelel e ng se ochotii sel spirit el uasei tia government er kid el rokui. We have to work together and help er ngii. Ngar er ngii a help el omsterir a earth. There's all kinds of ways people are willing to help. Se kid a kired el encourage er ngii el uldasu el uasei tia government er kid el rokui. Modars, and I've seen it now, el mo betok a fundraising, which is a good process. So, mo er se kid el, we need to get the people to understand tia government er tir, they need to participate. E merekong e, that contribution el mliang is your voice. Me se el kmo er ngii kid el ngiluu el mong, ngak tirke el chad el contribute a temir me aike el ngikel, onrael, bek el bedengel a contribute. Aike part er sel lurungulir el te semeriar a oldubech er kid el, aike kid a principles el doreng, aike a loumera el tekoi. E ngak a kirek el mo bius a renguk a di ngak me a medakt el omes er tir, le ng government er kid. Ng government er kid. So, me a loumera er tir el uasei, uaisei, sometimes, because our incumbent a ngar er ngii, uaisei, e kid a, I think, a last er a Olbiil e ng mle record a unopposed. Unopposed. El a time ng dirrek el unopposed. Oh, so, ng diak el mekngit, e le maybe ng kmal ungil a urerir. Ng di diak dodengei a urerir. Oh, ng di diak dodengei a urerir. So we need to help ourselves process, me ng mo tuobed a ikel urerir, me kede mo ungil omes, e mo meduch el sengkio. But at the same time, you know, a incumbent a ngar er a TV er a bek el taem. Uaisei. E le ng ngar er ngii a Olbiil er a Kelulau el melai a video er tir, e le ng 2,500 days a year. E, oh, e ng mla mo recorded er a YouTube, me se el di mo. But there's the other side to that. E le a lsoam el mo medengei a voting record, e kmal di mo er a YouTube e check er tir e mdechei se, oh, ngka a ulemtok er tia. Oh, ngka a ulemtok er tia. So, I think that helps in the transparency and accountability, and I think social media has also helped us a lot. Diak, ngak a mla mo diak a question er ngak, e ke mo close me ak di dulii tia kid el tekingel. I hope e sel bo er a deruchall, e ke melemolem el mengedecheduch er a rechad er a beluu. El tekingem a kuk mo oker er tir el uasei, ka meskak el uasei, soak omesbedak el uasei ngak ng ua ngera a grade er ngak. Le Ng diak el ngau ka, ng di ikal bla kues er a ikal merekong. A chad a lebong e ng di uasei ng ungil a bek el tekoi, ng ungil a bek el tekoi, e kede di kibetik sel di uasei ng mekngit. Me ng omdasu e ng kired el cheldecheduch, ng kired el cheldecheduch. Le ng sel ta el bo lemerek er a sengkio, e ng mla mo diak dekaodengei. Ng mla mo er ngii a ngodech el club. Me uaisei. El diak di lobis er a president el bo er ngii. A Olbiil er a Kelulau me ng uaisei. Sel kumes er chelechang e Surangel, Olbiil er a Kelulau el kirel check er a obis er a president. A within themselves e te mla mo check each other. E diak el cheldecheduch, te bai kautoketok. Me sei kid a kulekoi er ngii el uasei, bo lemedechel a ikel tekoi e bo el tau a teleteled el okiu a cheldecheduch. Kede mekera, ke mla dulii, ke mekera, mekera conference a lsekum a rechad a mei el uasei tia kid a position a ki merolung. Ng diak a conference. Ng diak a conference. Ng di mle sei kid e mo melekoi a tekingem er a campaign e ng mo, ke mo ruebet e kid a kmal ousbech el kau. Ng di kom kmal mesulang el teru el rubak er tia el techall, e kmal mesulang a rechad er Belau el kuk mlo sebechir el cheldecheduch er chelecha el oeak a melidiul. E ak medengei er a se next week e de mei, kuk mla bebil er a ker er bo er a idung, Mister Wilter, me kede kuk mei me kede lmuut el cheldecheduch. Le tia kabelment er kid. E kid a oumera er sel uasei ng kirir el participate, e part er ngii, me ng kede ousbech a betok el uldasu, e mo dmak el osiik er sel kot el ungil er a rechad er a beluu. Me ak mera el di mereng a suliu, e di olengit er a budech, me a kltarreng, e dolemolem el oureor el kirel a November 3. Me a next week er a 11 o'clock. Kot el ureor er a 11 o'clock. Kom kmal mesulang. Sei a mle tokubets el program er kemam el obengkel a ngka el candidate el mo president er a beluu er a Belau, Surangel Junior. E unfortunately, a Election Commission a dirkak lotodebes el number. Uaisei, next week. Dirkak el bo lsebechemam el post er a number er ngii. Oh, ng melang, e? Oh. Program, ng di ki oumera el uasei, sel kot el mo er ngii, a rengalek er tia el bla mo otebedii el uasei, te er a number er a Surangel. Me a mereng a sulem er tia el techall, oureng me ng diak mekesakl, me a next el Monday. Uaisei, sulang, sulang. Ko kole me sei kid a kmal sulang tirke el mle kmer. Oleng a mle kmer. E tirka